Kok ka dijua bara ko lah laku. Pitih lah banyak lo dalam saku. Lah payah lo mabian lah. Sombong amat. Assalamualaikum. Up, Pak Reza. Hai, Pak Caun. Ko nampak lah barasiah tanah siko, Pak. Jadi kamu jua. Ka Pak jua ko. Dibagi-bagi lo saparuah tu, tu urang-urang nan butuah lo kan. Kok ka Pak jua bara kapling, sahari bara kapling. Bara talok lo dek urang dulu beko wak nego lo saketek lai. Bara Pak buka haragonyo? Bara bana, tu bali-bali karupuak dek wak nyo. Nah, bali karupuak sarawik ko tanah Apak. Pitih lah banyak, paniang lo ari nyo. Sombong amat. Onde, ko Sama ke dia doan. Dak lo kapling-kapling tanah ko ah. Dek doh sanak-sanak Apak paralu tanah nak. Lai. Tagiahlah sado. Ah, bara sahari, Pak? Eh, indak pakai bara-bara tu, pakai se lu, buek se rumah lu. Wah, Ajo di ma ko lah nyo? Nyo Ajo nak berminat bana, anu ya, Pak. Indak kayo Ajo tu doh. Eh, agiah-agiah je lah ka sahari, Pak. Ndak, bia indak, nyo cecek panjang nyo. Eh, ande baa kok mode tu nak Apak ka Ajo deh. Kecewa awak dek nyo. Ko tanah yo lah laweh lah rancak dulu. Ndak ado yang, kalau ado yang butuah, kecek-kecek kalau Pak, wak ko yo lah panek awak mancaliak je, wak jawi an tadi manikmati. Ah, ma bateh tanah, Pak? Ndak pandai awak main mukul. Itu situ lah sampai habis pandang mato. Oh, ndeh jauah mah, Pak. Pitih se, Pak. Ko pitih se, sako payah lo mabian ni beko. Ayo, Lah paniang. Yo, jual lah, Pak. Bialah awak tukar nambah-nambah se, Pak. Nah, tiga, lima, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, dan 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eh, Jo. Apo nan baetong? Iyo, jawi dah. Ah, ubah ko udah bakecek jawi. Indak, maetong jawi. Maetong jawinyo. Ah, bara sado banyak, Jo? Ah, 16 ikua. Ah, 16 ikua. Nah. Ka Ajo jua sado ko? Ah, iyo. Ah, kebetulan udah mambawa anu lo, Jo, ah. Ado juragan jawi. Nyo, yo, kebetulan mancari jawi nan elok-elok ka di anu, nan ka dipasarkan. Kalau lai bisa, Ajo maanta ka Padang. Padang. Bisa. Hah? Bisa. Bara ikua, eh? Ah, toke. Oh, iyo, iko jawi iko nyo, ah. Ah, tu ah. Kan, lai nampak toke tu, ah. Ah, tu ah. Lai lah katujuah keturunannyo bajua, Jo. Indak. Lah, ka sado lah. Ah, iyo. Bara jua, Jo? Hah? Bara? Dia mah maha bana. Indak. Ka 500 lah sado lah. Hah? Ambiak sado lah sakalian kek. Ka 500. Pas paket sakali. Ah, tu ah. Wah, Jo, lai bisa mau ka 500 ka jawi. Alun dapek doh. Onde, bara ka Ajo jua? Hah? Wah, ko kini anu sajo, kalau dapek, iyo kami ambiak sado jawi ko, ah. Ah, kali 7,5 lah, Jo. Hah? Kalau 10, eh, ah? Ah, DP lah, DP. Jadi lah, ka baliak ka Jawa lah. Ah, ba, Jo. Kali 10, eh, lah. Ah, DP, DP sado, eh. Ambiak sado, kali sado. Ah, tu ah. Ah, jadi. Ah, tarimo dulu. Sah. Nah. Lah. Baru sudah lah. Eh, jadi. Kalau 7,5 kali 16, iyo ndak masuak, ah. Iyo ndak masuak harago. Deh, latih ah, paja nak. Iyo, bodoh. Latih ah. Kanai alua nah. 16 kali 7,5. Kalau anu ko untuang gadang ko. Oh, ndak. Dah, dah, dah. Tunggu lu. Ah. Wah. Tadi ndak masuak doh etongan. Eh, ndak amuah. Iyo. Bapo lah ndak masuak etong, Jo? Tu rugi awak. Bapo rugi? Iyo. 7,5 nyo. Ah, barurusan jo Pak Toke ko lu, ah. Tapi lah bayia DP tadi. Ah, awak tolong baliak. Kan 16. DP lah tadi. Oh, lah sah tu. Andeh. Balai. Lamo amuah Ajo tadi masuk. Ah. Alah masuak dalam karuang balai. Tapaso jua murah lai. Iyo tu tapaso. Ah. Iyo. 7,5 kali 16. Kan lah batarimo DP tadi. Ah, kini Ajo, yo kami tunggu sajo di anu, di Padang, oke. Ah, ayolah. Ah, sudah tarimo, bisuak piti jo. Lanjuang-lanjuang ruak-ruak di rumah. Ah, jadi. Kuih jo makan. Aneh, aneh, iyo. Alah. Dah, dah, dah. Alai. Dah pas nah. Dah masuak etongan tu. Eh, tapi alah. Ah, itulah. Balai. Ah, tambah, tambah. Ah, tambah lah. Ah. Nah, sanang hatinyo. Ah. Lanjut ke, ah, iyolah. Alah. Eh, tambah. Lah. Lah, Din. Lah. Ah, lah, oke. Apa? Tabali murah urang. Deh. Iyo, antah. Onde mah balai lah rugi awak. Iyo, tajua murah awak. Ende lah rugi awak. Tajua murah anu jawi tu, sia urangnyo. Eh, alah rugi awak.